Taje haa'ne ha'noommo ninke 12ho. 12 giddo lamu akkawawe dikarsameho, woradu ammaraare affe fajjo uyinona yine kawira qolle sayinsoyiha dikkeeho. Togo yaa Daayye Bansa ኃላፊነቱ የተወሰነ የግል ማህበርና ሻንታ ጎልባቴ አገልግሎትete fajjo yaate. Kuri lamunku 2012 maaro diro hanafe loosu giddo nooho yaate. Ti'i Daayye Bansitino na agelgilooteti Shanta Golbayeti lamenti 2012 maaro diro hanaffe looso loossanni noota ikkasenna woradu kaabine kayi 14 calla ka la'e qaala gubayeno hakko garinni sumuu yite sokkeyotaati la'noommo. Layinkiti loosidhe galtiyo mannootite. Loosidhe galtiyo mannooti speciality yaw kiiro fakkanate hakkira kawira daggeyoti. Ikkollana kayi ammaraare daffeyote. Woradu ammaraare hasaabbe kuni ajandi ko garinni shiqona fajjo afi'ro yitaatenni kawa qolte sayisseyokkita ikkase buuxaati dandiinoommo. Woradu giddo noo buni laalchi geeshsha la'nanni woyte xa'minoyi mafalfeyano duha dandaannotanna mitiimma nookkita konfirme adergaallu. Sayinsaawe ikkeyo gari ane ledo hadhino ogeeyyeno tenne worada woradaho noo production kaima assine la''ateeti wo'naalloommona konni gedensoonni eela dirrine la'ne illeteno la'ne xaadeyonkerinna woradaho keennoommokkire kawaa kayisa harummoro danchaho. Mitte Ashennaafi Dikete, Ashennaafi Dikehu Sagarrate ollaati. Hatte akkawaawe marrummo woyte wayi mitiimma nooha dikkeho. Baattote folle mitiimma diafidhino. Wayi umisihunni co'icha ikkeho wayi potenshaale hee'raseeti la'noommohu. Wole mafalfehuno qooxote dinoote. Gillesawichuno loosi'ra dandaanno yitawota konfirme assitewo garinni la''ateeti wo'naalloommohu. Layinkiti Aloho. Aloho Aloolliira yawo sase daammaati xa'minoyihu. Mittu Beqqele Geegganayiho. Beqqele Geeggihuno ollaa hakkuyira la'nummo woyte ollaaho noo potenshaale bunuyita wona uyininke taje gari la'neemmo woyte bunu potenshaale mitiimma afidhinokkita kuni mafalfeyino hatte akkawaawera xa'minoyi mafalfeyoti ledo taqaraaraawe ikka hoogasinna ha'nummo woyteno wole wole doogo seeda xeertinye afidhino garinni harasi ha'ne la''ateeti dandiinoommohu. Sayikkihu Shaashamo Dikaale yinanniho hakkonni Aloho. Aloho Shaashamohuno tamasaasay ikkino garinni bunu potenshaale mitiimma diafidhino. Marre la'nummo woyte wayino injo noosiho, baattote ofollano injo afidhino. Ikkollana kayi Alo marreemmo woyte Burru woradi olli daye hiiqqeete a kawage kawii marreemmo woyte Shantawenete ragaa ha'neemmo parte mitte konne daamma anfeemmona lik Shantawene sa'na e'ne Burru woradi olli Karaamu olli mure a Burru woradi ragaannino kuni Shaashamu Dikaale daammino Gimbaata lay yinanniho. Burru woradi ragaanni noonke xeertinyi 300 meetire di''ikkanno. Burru woradi ragaano sayiteno higgaawe ikkino gari uyinanniha dilabbaete. Marre tini ninkeno la'nummotino ninkeno ge koye fajjinoommokki daafira higgaawe ikkino gari fajjinanniha di''ikkitinote. Ikkollana kayi lame sayite gimbaatu aana no. Tini lamenti yaw ka'iidi wole worada ikkirono ani laoommo wole worada ikkirono ka'iidita la'nanni woyte sayite hoogguro kawiidihu fajjinanniho. Kawiita la'nanni woyte sayite hoogguro ka'iidita fajjinannite. Xa noo kayinni baattote aana noo hajo la'neemmo woyte lamenti badooshshi 300 meetire ikkaokki badooshshi is already just construction process aana nootaati la''ate dandiinoommo yaate. Ninke gari calla keennummoro kayi potentialete mitiimma nookkitaati la'noommohu. Baattote wona kayisummo gari ofollateno qarru dino. Kayi ko'o woradinni dagge gimbaatu harayi noo gari ma ikkawo yitaati tecemmare hegersanna gumulo sayisa hasiissawo jiro dagayita ikkitino daafira yaate. Wole Shantaweenete ollaati. Shantaweenete mittu Kanaan Asaffiho. Layinkiti Abdulaziz Seyidinna Tizita Taammene yinanni sasunku noohu. Bunu potenshaale la'nanni woyte Shaantaameneteno mitiimma hoogaseeti la'noommo. Ikkollana kayi distaanse mitiimma afi'ra hoogguro konsentireshine bati'ra uyitawota ane obzerveeshineeti. Konni Konni ollii giddo sase daamma xa'minoyihuna Shantabeene yawo baalunku anfummo gari ofollaseno hakko katama doyissite noota ikkase kaimi konni albaa noo sayiteno konsentireshine lowoti no. Hattee taassaawe assine ollaaho bunu potenshaale la'nanni woyte bunu potenshaale mitiimma dafidhino. Baattote aana noore gamaggammeemmo woyte pirodakshinete qarru dinoote. Tini sayitubba la'neenna ammaraareno woradu yitino konfirme assitawo garinni distaanse sase kiilo meetire alee ikkitawo. Kayinnilla tini sasenti hakko fajjanturo saamu dikalaqamawo yitaati ane observation ane gimgama ikkasi kawaa qole kayisammora hasireeti. Wole Temesgeen Abarrite, Temesgeen Abarrihu Amasho Booranaho wona kayisummo gari marre la''ate kaayyo dinonke. Hakkono ga'labbote korkaati amadamehunni tini sayite xiinxallo assini baseno ispeesifikaali tini Booranu latishshu gaamo yinanniti hatte likkenni kompileeni noo akkawawe ikkitino daafira kawii ninke ammaraare marte e'uro wolera kalaqantanno yitatenni marre la''ate kaayyo diafi'noommona woradu ammaraare kayi Bayichu gillesebichu umisinni umisiho. Hatte akkawaawe hakkasi kaehunni wole mitiimma diheedhanno. Qooxoteno sayite wole dinoote tawota kaabine konfirme assitino yaate. Wole yaw Fiqre Ayyeleho haxxeessu ollaati. Tenne sayiteno marre la'noommo. La'neemmo woyte yaw qooxote distaansete akkawaawe qarru dino. Wayi mitiimmano dino. Baattote ofollano mitiimma diafidhino. Qooxote Dagoomitte wole uurrinshubbano heedhanoti mitiimma noota dikkitinote. Potenshaaleno qarra afidhinokkita ikkitino daafira woradu ammaraare ledo keennummo garino ninkeno la'nummo woyteno la'noommo agwaawe mitiimma diafidhino yitaataati la''ate wo'naalloommohu. Malkiti Beyyene Taaddese Wochabbo olliira la'noommote. Wochabbo olliirano yakkuri xa gedensoo kayiseemmo olluubba bunu haaru garinni laalayi harino. Laashshinanni hee'noonni akkawaawe ikkase kaimi tenne akkawaawe albaanno sayte nookkitanna bunu potenshaale mitiimma nookkitaati laate wo'naalloommo. Tinino mitiimma dafidhino. Aantete Joon Girma yinanniho Bansawaarete ollaati. Bansawaarete tenne sayte la'noyi gari kawii marreemmo woyte e'neemmo ragaanni ikke Qiniiti paarteraati. Qiniiti paartera sayte tenne tenne sayte ka'aa noo sayte almost 4 kiilo meetire meddi yitawote. Bunu potenshaale la'nanni woyteno ollaaho qarru dino. Kayinnilla tenne konsidera assite woradu ammaraareno la'ino gari ninkeno keennoommo gari odate olliiraati. Giddo marte qaccete no. Odate ollaano ka'iidi ollirano bunu sayte dino akkawaaweeti. Xaano xiinxallo didaggino akkawaaweeti. Bunu potenshaale la'ni woyte tenne saatera saytera hatte akkawaawe nootanna tenne sayte massine akkawaawe noo potenshaale te'ee saytera tenne Bansawaare olliira noo distaanseno kiiloomeetirete akkawaawe badooshshu hoogirono hakko illete buna duuwa hoongoommo daafira Yetinyaw potenshaal no yitaataati la'nammora wo'naalloommo. Tenne sa'ne wole olla ollaano marre consider assite potenshaale tini no yitaata la''ateeti wo'naalloommohu. Hatte likke la'neemmo woyte te'ee lame ollaa isera widoo nootera bunu sayite mafarfehu nookki daafira tenne akkawaaweno mitiimma hoogaseeti la'noommohu. Wole Taarreqenyi Hayilemaariyaamiho. Taarreqenyi Hayilemaariyaamihu Muraago olliiraati. Muraago olliirano la'nummo woyte tini buna haaro seekkine laashshinanni hee'noonni qooxooti. Bunu poteenshaaleno wayi ofollono mitiimma diafidhinote. Tenne akkawaawe keenne harinsho soro afidhinote yinoommoti ninkeno gimbaata lay no yalleho. Ninke marreemmo woyte almost store ተገንብቷል store ተገንብቷል። Woradu gibire hayle gargarre hoolle uurrinse hee'noommo yitawo garaati noohu. Mayiraati konne gimbaata harinso yinayita hakko giddo zawanyoota xa'mineemmo woyte bunu jawu no. Kuni gillesebichu umisi buni no hakko jawu no. Baatto hala'ladote hakko nootina kuni buni wolewa sayisi'rammonkunni buna konne kawa qole ataachireemmo yee mineho yitaawotana ninke gimgami kayi iso dikkino tikikkil ayidellem yitaawotaati la'ne dangoommo. Wole yaw Bansa Daayye ኃላፊነት የተወሰነ የግል ninke ላይ ninke keeno no ninke lao no ane gille'ya observation no fajjinisikkinni jammarasi sorote. Potenshalete gari la'niro kay ninke worroommo wodho garinna la''ate marrummo garinni fajjiniro ችግር የለውም። እንደ አጠቃላይ ግን amadonke ትክክል አይደለም yitawtaati la'noommo። Mayra fajjinisikki ግንባቱ giddo eino ጅማሬው store የተሰራ ስለሆነ ትክክል አይደለም የሚል ያስቀመጥ ነው። ከአጠቃላይ potential አንጻር ግን ችግር የለበትም yitawtaati la'noommo። እንዳየ በንሳ ኃላፊነቱ የተወሰነ የግል ማህበር ቦምቤ olliiraati። Bombe olliirano bunu haaru garinni laashshinanni hee'noonni qooxonna potenshaale jawa ikkaseeti tajeno leellishshahu illeteno la''ate wo'naalloommo. Tenne akkawaaweno la'neemmo woyte fajja dandiinayitaati potenshalete gari la'neemmohu. Wole yaw Gaashshu Taaffese Haxxeessu olliiraati 14kiti. Konne ollii hakka marre la'nummotino baattono mitiimma diafidhinote, wayi injono nooho, ofollono qara diafidhino, distance wole hakka la'neemmoteno dinoosete, bunu potenshaleno jawa ikkaseeti la'noommohu. Kuri kayisummo mannooti baalunku koye xa Bansa Daayye ኃላፊነቱ የተወሰነ የግል ማህበር yine su'munihu gobbaanni wolootu uminsa bizinesenni koye albaano bunu daamma loossanni nookkire ikkansa bunu daamma xa'midhu dureeyye baalanti loosira dandiitawo yitaata marro qolle woradu አመራር ledo ko garinniiti confirm ያደረግነው። Hakkuyi gobba አርሶ አደረte sonkiti woradu kaabine hasaabbeokkitanna dayi woyteno procedure agare dayinokkiha ikkasi kaimi marro qolle procedure la'ne xa'mo koye gedenso seerisi fajjawo garinni xa'mo shiqa hasiissawo yitaate woradu kaabine ledono konni garinni sumuu yine xaphi assine dangoommo ninkete. Hookkote woradi 12 ollaatina 12 ollii giddo 12 olliira angayi wayi saadateno ikko mannahono lowo challenge ikkiyota kayissawo. Konne ikkiyo daafira ተጨማሪ መፈልፈያ aa hoongiro danchaho yitawtaati ammeraare fiidhe lowohunni kayissawu. Ikkirono kayinni sae sae kuri xa'miriyo manni giddo la'ne uuniro qarru nookkitaati kayissahu. Xa'miriyo manni 11 manni industirete xa'miriyo, 2 manni speciality xa'miriyo. Konni giddo hasaawa hala'ladu assinihu gedensaanni በተለይ wona kayinseemmori በተለይ tenne wayi aqirbote ledo lowo challenge noota kayissawo. Mitowa demmo bununo anje noota kayissawo. Konne kayiseenna hala'ladu hasaambihu gedensaanni mittu mittu manni iimano astayetensa wortiyo. Umo la'noonnihu Gammada Gannaale yinannihu Oddi Bokkote yinanniwaati la'noyihu. Konni olliira qawaleno alichaame ikkasenni kainohunni baqete bunu nookkita qawaleno qacce ikkiyota kayissawo. Konni kainohunni aa hoongiro danchaho yitawtaati siresili kayissahu. Layinkihu la'noyihu Shande የሼት ቡና መፈልፈያ የግል ማህበር yinayita kayisseyo Baddeeyyete yinayite olliiraati. Tenne konni olliirano baqete mirte nookki gedeeti kayissahu. Albano መፈልፈያ unoyi daafira hakko nookkita buunxoyi daafira kawiicho aa hoongiro danchaho yitawtaati la'noyihu. Wole arso addere lainohunni wona kayisummonte gede 2 arso addereeti. 2 arso addere giddo 9 arso adderera uunay gedeeti hala'lado hasaawa asse hamboyihu. Baattonsano arso addereno modeele ikkitiyota kuri xa'midhu arso adderootu modeele ikkitiyota hala'lado baatto afidhiyota hasaamboyi. Hayilu Gashura yinannihu Lagalolaho, Pheexiroos Haxiso yinannihu Welemagaaddote, Leggese Laammiso yinannihu xaano Welemagaaddote, Taammiru Cifa yinannihu Keechabo wona isi ka'a industireno xa'mire hoogiyoho kawa modeeleno ikkiyo daafira waamamawo gede yinoyi. Wole Urkiso Dikkato yinannihu Eltaamaati. Kuriiti 2 kayinni mitte meyatenna mittu labbaahu woradinke giddo konne manna dianfoommo yiteeti su'ma shiqishshiyohu. Modeeleno dikkitiyo insa su'mansanni dianfoommoreeti su'minsanni ninke woradi giddo dino yitawtaati kayisseyohu. Karayyu Dawaqo yinannihu Marmaraho, Weyzero Kebbebush Taaffese Kebbede Weyzero Kebbebush Taaffese Kebbede Keechabo lamunku kayinni dianfoommo yitawotaati kayissinohuna ninke tiime la'ewo konneeti. Terra onte ikkitaati calla la'ewotaati gibra haylete yinayita labbaae konne albaannina insa giddoyino la hasiissannanke dila'noommo yitawori kayissawo. Lawishshaho wayi borro mini mitte hajo aanano mashalaqqe dinonke yitawotaati. Gibra haylete giddo noorino baxxite fulteeti dianfoommo yitawore kayissaahu. Konni garinni Taarraqenyita shiqinshoommo kaabinete hakkiicho noorira shiqinshummo saatera astebaabaare wole gashshaanchu gobbaa noori astebaabaarete miilla no, kaabineno dianfoommo afi'rano hasiissawosikkihaati sayinsoyihu yitawootaati kayissaahu. Kuni manchi konni albaanni hakkonni Maamanna ollii giddo wole industire noosi. Hakko industire noosi daafo konni albaanni noosi performaanse maa labbawo? Garuyi loosiray noohonso adhe hireeho? Hiittooho yinayta kayinsayi wote insa qoltaahu Taarraqeny Birreesso yinayihu noosi industirenni giwire maaxaaho. Xaphi assine la'nanni wote umo kowiicho uyineennanke ha'nummo sase naxibba jajjabbate garinni heewisiinsanni wote woradu gede bunu potenshaale qarri dino. Basete base bergix babbaxxawo alichaame olluubba wido hinge marranni wote ajaawori hee'rirono xaphoomuyi buna latissawo olluubba giddo noo potenshaale la'nanni wote jawate. Ledotenni sayte hasiissansata leellishawori no. Kayinni kuri shiqquri konni konni korkaatinni sa'aakkire ikkansaati kayisate hasi'reemmohu. Buna luxumbayihu daammu noohu tonaa shooleho. Cabbe Gaambeeltote woradi giddo nooti loosu giddo nooti yaa dandiinanni. Xa'mo shiqqeenna haa'ne marroommoti leete buuxate haa'ne marroyitina. Xaphi assine la'neemmo woyte Ogimmateno ikko xaphooma ammeraare keentanno garino la'nanni woyte tonaa shooleno leeno dandee gata dandiissiisaati bunu laalchi nootaati tenne huwachishshaahu. Ollaa baalanka doyinoommo yaa dandiinanni. Leenti sayte noowa baatto iilline la'noommo. Hamaraarote, Heweleeshete qooxeessira nooti bunu dhukisi lowontanni jawaata ikkinota la''ateeti dandiinoonnihuna bunu dhuki ledo Cabbe Gaambeeltote woradi gede huluullo nookkitaati la''ate dandiinoonnihu. Kaabineno sumuu yitanno. Kaabinete gutu ajanda ikkinotanna gutu gumulo ikkitinota buuxate dandiinoommo. Hakkuyi gobbaanni kayinni tini loosidhe galtino arsoadderenke xa'miteehu haammata kiiro shiqeehuna hakko lemiina onte mannaati hakko shiqeehu tini ispeeshaalitete ledo amadisiisamehunni tee ledono amadisiinse la'nanni woyte mite lame sasete olluu olluunni kiirteeti kulteyonkehuna xaphi assine la'nanni woyte Cabbe Gaambeeltote ledo amadisamehunni bunu dhuki mitiimma nookkita kaabineno ikko ogimmateno huwachishaarichi nootaati la'a dandiinoommona tenne kaehunni bunu tini tonaa shoole sayte duqqa hooggino daafira olluuno hala'lado wole woradda fule haraata Bansira xage bashsho Bansi baxxinohano ikkiro xa Bansira hige fule daannota kayissanno. Hakkuno halaale ikkinota lowo manni huwachishanno. Ninkeno buuxa dandiinoommo duucha doogga noona koye ledo amadisiinse la'nanni woyte ledote bunu sayte hasiissaati noota la''ate dandiinoommo. Cabbe Gaambeeltote galateemmo. Adhe hirate fillaagote kafitanyate. Mayiraati kaftanya ikkitanohu? Waagu fajjonni umisinni jawa ikkinohu. Xa tenne yannara onte miliyoone ajinokkiha fajjo calla hirtanno. Baatto gatisiinsikki, ganabba'nikki onte miliyoone daafurikki fajjo calla adhino daafira onte miliyoone hiraati noohu. Silezi onte miliyoone daafurikki hirano geeshsha fillaagote ajjayo yine dagarrayi. Silezi tini xiibbe abbitano hekko qallaale dikkitino yitawota la'naati hee'noommohu. Isi hasatto hatte nafa ikkito hakkuyi gobbannino loosi're Sidaamano Sidaamu ikonoomeno lossate ikko gobbate ikonoome lossate hasattonna aqime noohu hee're loosi'rawo ikkeenna indaxxaqaallayi marichooti yee la'nayi hee'noommohu wole hekko dino yiniha ikkiro duuchawa laalchu saamamooshshi nootaati la'nanni hee'noommo. Yemirt shimmiya mito mitowa ani mirte ajjeyo daafira mirte heedheennanni saamamooshshu noo daafira hakkuno hakkuno hedhawo daafira garunni dihidhoommo. Konni daafira ani hasi'nanni geeshshi eo abba didandeemmo yaanna Hallanyu baalattooti tenne kultanna macciishshinaati hee'noommohuna saamamooshshu nootaati la'nanni hee'noommo. Mayiraati saamamooshshu hee'ranni noohu? Hatte hakko qooxeessira duushsheyo buni hoogate kaiminniiti yaate. Lamu sasu mafalfayi ነገር ግን duushsheyokki buni noo baattora saamamooshshu hee'rasi giddeeti. Cirre lainohunnino mitte pilare kayinsoommo poteenshaalete. Potenshaale la'neemmo woyte xaphoomunni yaw gibrinnu ekspertichi ledooti ha'noommohuna marrajaw eeyye adheno laoommo. Tekinikali insa xanna'neo gara ikkiro no industire sajjina honsete Cirrete woradira bunu potenshaale ledo massakarriha ikkiro negetive leellishshaat insa xinaate yitahuna ani kayinni hala'lado yanna adhe la''ateeti wo'naaloommohu ha're. Xa shiimare qixxeessuno akkawaaweno haroommo. Hakkuyira kawaano baattono ha're la''ate dandoommona hakkaanni kuri xa gobbo heemmaho xarattote yinanni qawalla akkawaawera dino, industire dino, bunu potenshaale kayinni no. Overdenside ikkitinohu hakkuyinni kawaanniiti. Mitte qawale giddo sasu shoolu hee'ra geeshsha, mittu wayi aana sasu shoolu hee'ra geeshsha mitowa hayiletenni wona kayinseemmo gede saamamooshshi noo garinni tuuddino garaati noohu. Wolewa la'nanni woyte antsaarawinnetunni kowiichono hee'roommero danchaho yinanni gede illacha afidhino sayitubba nootaati laoommohuna potenshaale antsaarawete yitanno garinni adhinummoro Qawaleteno qawaletenni baxxitawo, akawete akawete gedeno baxxitawo, ledisiisawo huneetino injono noo yitawoti umi'ya gede heedhawoe. Kayi saamama kalanqi akkawaawera mittu wayi aana sasu noohura shoole assa danchate yitawo imnete dinoe. Hakkuyi garinniiti ani taazzaboommohuna yawo poteenshaalete gede konni garinniiti hakkuyi woradirano laoommohu yitawoti nooe. Tini hajo kayi qallaale gede la'nanni hajo di''ikkitino. Miinju hajooti. Ragunni egennote anfe massaga hoongiro ikkaakki garino gawajjo abbitanno. Lawishshu gede xa mefalfeyaho xa'minanni hee'noonnihu mefalfeya mefalfeyu iima lende uyiniha ikkiro ikkado buna afi'rikki gatanno. Lamu sasunku mefalfeyi gari looso loosikki gatanno daafira wo'munku kassartanno. Wole widoonni mittu way iimaati way haashshaha ikkasinni mitto waa horoonsi'ranno. Hakko way umisi daafamate kaayyosi jawa ikkitanno. Hakkii kae dagantanni lowohu godda''anno. Togoori ikkannokki gede, saamamano kalaqantannokki gede, wole widoo kay mafalfeya xa'manno manni dimafalfeya adhe loose calla isino duroo'me gobbateno jiro kalaqara, dagateno kaayyo kalaqaraatina rooru manni la'nanni keeshshininte gede Mefalfeya fushshi gedensoonni qole hire ha'ra mannaati. Mefalfeyuno unkuwaani ganabba'noyi mefalfeya agurina fajjo fushshini gedenso woraqatu calluno hiramawo woxeho. Konne qamase laino manni loosaahuno loosaakkihuno baalunku xa'ma akati noo daafira Konneno ximbiimbe la'ne mulla diilallote iima woxeho galchanni kunni xaqqa'ma rosawo manna hakko gari xa ninke harisa hoongumoro woyyate. Fiixuno woxuno sakaallanni Sidaami giddo albaa dangoyi harinshono mitto darga uurra hasiissa. Yitawo laonni loosirahu kayinni kaa'la hoogiro woy wolu ikka gede ikka hoogiro kaayyo afi'raakki ikkitono noo daafira loosiraahura kaayyo kalanqa Tikikkilenya jirote beehacheno marro wirro qole mittu lamu callu busulihu daanni adha higaata ikkitukki Sidaami jiro duuchu mannira iillitawo gari fitaawe ikkiyo gari gabbaawura aate harinsho kaima assine tenne hajo shota gede massagate hasi'noyikki daafiraati ittisante keeshshitiehu. Umise xiinxallo assa xa'maa daafiraati. Kunni gari kayinni xaa yannara dawaro qola hasiisseenna kuni coyi kaabinete deerri la''amawo gede Eela xa'mo shiqqu woradda noo injo la'u gedensoonni ikkadu buni hee'rasi, xa'minanni hee'noyi dargi marre olluu giddo minnanni wote wole balaxe minamino mafalfeira iimaho darrawamaakkita ikkasi, hattono mafalfea fajjini gedensoonni mafalfeu wayinni loosaha ikkasinni ikkadu wayi mafalfea koye buna hashshinanni yannara waa hoogaakki gari hee'rasi koreoo hedote giddo worre wona yeemmonte gede mafalfea xa'mi manchi isi ayeti? Berono eembarano adhe kae hiranni xaano wole hirara xa'maa noohonso isira ise kae jironna miinju xa mafelfeya qasate masseenna iilleetinso yitaatano ayimmano badate ledo noore woradu deerrinni hattoore hedote worre sonkayi gede agarroommo. Woyte woyte kayinni eeli daggawo ikkitubba hendoyi gede calla di-ikkitanno. Hakkii kaeehunni harinshono xawado ikkitawo gedeeti ninke hasi'neemmo. Yaa mayaate? Tenne hajo massangayi harinsho iima reqecci yino gari moorano ajisha dandiinannihu duuchu manni afawo kaayyo heedhuro, xawoho xawaabbaho loonsayiha ikkiro, go'line loonsayikki looso ikkirooti moorano ajisha dandiinannihuna, sakkano sakaalamano kannasa dandiinannihuna, duuchu manni gamba yee la''awo gedeeti hendeemmohu. Hattoo ikkito woradaho kaabinete deerri aja ajeenna lemuu sajjuu manni noowa hasaawanteemmero woxeno uuraahu me''eho uure fulawo? Kageyi manni hasaawaha ikkawote. Hakkuyi mikiniyaati mooru kaayyono ajjawo. Kayi hedono duuchu manni torbe masse woyyitewo hedora iillaa daafira woyyewo garino filamawo yitawo hedo noonke daafira eelidinni hatto ikke daanno gedeeti agarreemmohu. Hakkuyi gari dayino yinanna dayino. Dayinoha killete daanno woteno mitte biiro la'ankunni kaabine la'e gumulo uuturo yinayihunni shiqiyo. Kaabile gumulo uutara shiqi gedensoonni wo'manka wonanku kayiseemmo masfarte wonshiyo gari dayino isi yaanno xa'mo kayinseemmo wote ikkado dawaro tenne massagawo manni widoonni leeltinokki daafira marro qolle buuxa hasiiseenna tenne kaabinete miilla komite assine uurrinse xa'mo shiqqu qooxeessinni komite tini marte deerru deerru hasaabbe ledde buuxxe ximbiibbe abbitawo gedeeti assinoyihu. Tonaa sasu woradira tonaa sase kaabinete miilla gaammeenna kililetenni dirrite marte buuxxino. Fincine xinqine loonsoyihunni shiqqino xa'mubba lemissale mefelfeya fajjinonke tawoti settayina lamala xa'mooti. Tenne giddonni shoollayina onte ikkitawo xa'mora mefelfeya fajja dandiinayita fajjinansara hasiisawota eelinni buuxante dagginoti kaabineno marte hattee huwatte arragaaggaxxe daggino kaiminni gutinni kaabinete amaale mine wossannoommo. Gattinori shoollayina lamu digabbaonsaneenna gattinoreeti yaate. Digabbaansanee mikiniyaati alee kayisummo masfarte guuttaakki daafiraati. Roorenkanni bunu baqeehu nookki darga, ikkadu buni nookki darga fajjinirono ga'a saamansho kalaqawo gari ani koye qasireemmona fajjinoe yee darga leellishi'rino mannaati. Hakko ikkadu buni nookki daafira fajja didandiinanni yinanniiti mitto mikiniyaateeti mitu mitu mannira. Mitu mitu mannira kayinni ikkadu way nookkiwa haameelo leellishi'rinohuno no. Cururreessa waa leellishi'rinohuno no. Hakku arro buna hayishshinanni yanna moole ba''aho. Hattoo hattoo akati noo qooxeessira way nookki daafira mayinni hashsha yinannite tunge agurrohuno no. Konni albaanni sase woy lame kaayyo afi'ri gari mittu manchi lemisaale wolewa lame mefelfe addi addi yanna adhe hirino. Wolu woradira mare sayikkiha adhe dayinota fajjinoe yee. Mittu demmo xaadinohu sase adhe hirino bashsho shoolkiha xa'me dayino wolewa. Togoo togoo akata afidhinore no. Kuri loosidhaareeti yine dihendayi. Ise xa xa ha'nanni hee'noommo yanna buximate yanna ikkikki jirote yannaati, durummate yannaati. Duroo'matero loosi'ra dandiitto deerri jiro kalaqi'ratella. Hakkoye hollayi dikkino. Sajjooma felfeha afi'rinohurano sajjuunkura tikikkilete loose, sajjuunkura dikko kalaqe, arsoaddereteno mule dikkote injo kalaqe, waaga tikikkilete shiqishe hidhe, hakkuyinni gobbate gobbarano soye gawe abbe, sarraatenyaho qaxare, damooza kaffale, sira gibire kaffale, hakku jiro kalaqeho yaate. Kunni gariiti loosidhinanni hee'noyihuna mefelfeya wona sase shoole yeemmo wote sasu shoolu noohura diuyinanni yaa'ya dikkino. Sasu shoolu noohurano tikikkilete loosaano gediihura yeenna xa'mi'rino darga injaare wonankoye masfarte wonshiro wonayil qarru dino. Kayinni lameno saseno adhe hirinoha ikkiro wole lende uyineenna xaano hira hosaa mikiniyaati dino. Tini jiro wudde jirooti. Wolu hakkoye isi xa'mi'ra qooxeessira loosaahu ደግሞ xa'miraahu nooho. Hakkoye loosaahura uyinanni ikkina loosaakkira uyinanna xaano hira hiranni galcha hara gediita dallalu ikkito qaxxaltara hasiisannokki daafira hatto hattoori xaaddeennano hoolloyeri noona xaphoomunni duucha masfarte bikkineenna uyiniha ikkiro xaqqamaakki gediiha ikkinohanna qarra afi'rino yine hendayiha shoollayina lame xa'mo digabbawo yinannihu dawarre. Arso adderenke Buna lame hektaarenna hakkuyi ale Umisiha afidhinori hasidhuro hakkonni olluu dikkora hira dandiitawo, wole mafalfeya afi'reyo mannira luu'lonsa massite dee'ni luu'lo dirreemmo yituro mooshshira hasidhuro kay fajjo hasiisa. Bunu dikko higgete giddo dikkammayi. Kuusidheyo hasidheyo dikkora massite gobba geya sokka geeshshi fajjo mangiste fajjitiyo hakkoyeno loosire galiyo manna jawaachishatenna kakkayisate. Tenne fajjo xa'mi'riyo manni no. Settayina honsu manni no. Tenne fajjo xa'mi'rino manni giddo konneno wona yeemmo gari ximbiiwe la''ate wo'naalloyi. Lowo sakko kayi kawaanni albano xaaddakkiha qarra ikkitinoti dino. Qarra ikkitinoti wossanamino deerri heedhurono mitu mitu ikkadu buni nookkihu hakkoye fajjo afi'ri gedenso olluunni buna hidhate akati Isi umisi daddalaancho ikkanna hakkoye hidhino buna demo hakkonni masse waaga lede wole mafalfeubbara galchate ikkito fajjo fajjitaakki gari harate ikkitooti la'nanni keeshshinoyihu. Hatti mitte mitiimmaati. Seekkine uurrine la'nanni gede assitinoti mitte hattoori karsamaakki gede assateeti. Layinkimeeshshiti Ikkadu buni nookki manni wona yeemmota lame hektaarenna hakkuyi ale lamenna boco woy hakkuyi ale hektaarubba afi'rino manna yaanno daafira kaimu mesfert safaraanchi marrayi wote manni buna leellishi're adhara wo'naalaahuno no dallaalu tee giddo. Togootino albaano xaaddino daafira koreoo gargarateno seekkine xiinxalline la'a hasiisino. Konni gari wona aleenni kulummo kiiro shiqqinoha ikkirono seekkine ximbiimbi gedensoonni ontayina lamalu mannira Ispeeshaalitete fajjono fajjantaa gedeeti assinoyihu. Tenne baalatenni sokka kayi sayisa hasireemmoti xa assinanni hee'noyi coyibba jirote doogo ha'nanni gede suwisanna qajeelshate hajooti ikkitaahu. Tenne adhi manni yinoyenna yinoye garii calla loosira agarranni. Mefalfeya lemissale fajjinoyinsa manni mefalfeya hirtara difajjinanni. Difajjinanni yeemmoti higgete hoollayi nafa yaa hoogummoro, hakkoye techo haa'ne techo hirre hunne afi'nanni saante dikkitino. Wanna seeda yannara dagankera xaqqantaoti tini jiro dagate jirooti. Fajjinanni hee'noyihu dagate jiro loosu iima hossara hosiisaa manchiraatilla fajjinanni hee'noyihu. Dagate jiro ikkitaaha ikkiro tenne jiro amande yii manchinna haari manchi mafalfeyano qase Hakko mafalfino jawaate loose jirote iima jiro kalaqa hariro wolehono buddeenalla kalaqaho, hasiisaawa giwirella kaffalaho, isino duuwe woleno haare lossate. Gobba duuwa yaa mittu mittunku duumbummoro dimmirete duumbeennaatilla gobba duubbaahuna. Aadde'ya Sidaama jiro kalaqi'no, jiro kalaqi'rate injo kalanqoye'nena, kalanqoye injo garinni mittu mittunku afidhinanni injo loosu iima hosiissinanni umo'neno woyyeesse losse daga'neno ledo hadhine fultinanni gari jawaatte yaateeti hasireemmohuna. Ninke tenne hedo kaima assate kaabinete deerri hafanfarreno gatisawo yine hendoommo gari albinni baxxino gari marro wirro hinge ha'ne ximbiimbe la'ne gabba'awo yineemmo mannira gumulate wo'naalloommo. Gumullikki gatino manni hee'riro ikkadu korinni hasiisaakkiha ikkinota ammanneennanna fultino mesferte wonshaakkiha Ikkiyo yineenna ikkiyo daafira hakku mannino hakko gari ammanella minira higa hasiisawo. Wole looso woyim ga'ara qiniiticho heedhuro albillicho heedhawo injolla harunsire horonsira hasiisawo. Tenne hajo kunni gari gumulloommoha ikkirono seekkine layinkiti amandara hasiisawotina ninke deerrino hasaawa assinoyeti fajjo xa'miranna xa'mire afire loosa higgaawete. Xa'mire hoogirono hoogino daafira aguralla hasiissa hakkoye looso. Wolella loosa hasiissa fajjinoha. Fajjo afi'rikkinni wolqaancho labbawo gari kayinni hoolloye looso loosahu mannu no. Xa Mefelfeya adhinummoha ikkiro Mefelfeyu fajjo heedhukki Mefelfeya koye laaroommona yee isi mina jammaraawo. Bashsho albaanni togo assine la'ne ha'noyekki yannara Mefelfeya bunu nookki darga xa'mire Addi addi doogo sakaale hakkoye xa'mi'rinoha afi're fajjini gedenso mare loosaakki gede dargaho woy bunu dino woy way dino. Konni mikiniyaati bunu no yee hedaawa mare fajjinoyekki qawalera mare qole mafelfeya ganabbaahuna umisi doodhino darga. Koreoo xa difajjinanni. Siraatano dikki. Kunni albaanni hakko gari hariwa massineemmo yitaoti la'nanni hee'noommoti no. Xa kayi hakko gari jammaraa nooha jammerete iima nooha cimmire diingeeti qaxxalleemmohu. Kunni ka'a hakko gari hareemmo yee hedaahu hee'riro Mitte togoo ikkito suffakki gede assiisaati higgete kaajjado higge heedhankera hasiissanno daafira Higgeno tenne ledo xaaddaata qixxeessinanni hee'noonni akateeti noohu. Dimafelfeya diigate waanu xagichina xa lemissale hoolloyere assa xa'misiissaari duuchareeti. Hashiishe haa're dowanno wote, hashiishete yine farranjoyere latise leellaa wote, dihashiishe hunnayina koye looso loosi mancho usurre qorqorichinshe. Hattoote heedhaa wote mannu qorophaa. Sidaami giddo sammi yine agurrummoro lagga baala mefalfeya yineenna kinna ikkita. Lagga baala kinna ikkita wote woxu mare kincho ikkaano. Wole doo kinna hatti garunni amada hoongeemmote gibbo gaance kalaqqawo. Wole doo kayinni laggate iima assinanni hee'noyire ikkino daafira waano daaffa bakkaltawo. Togooti dagoomu iima kaffitenya gawajjo kalaqqawo gedi qawuseeti daggaati. Togoo qawuse daggaakki gede xa kayiseemmo gediita wolqaancho labbaata higgete gobbaa ikkinanni ikkito gargartawota kaajjado higgete aliidimma agarsiisa hasiisawo daafira higgete aliidimma agarranni woteno qorichinshayi gari hakkoye assinoyere hunne calla agura ikkikki togoo looso loosino manna usurunni qorichinshayi garinni higge fajjitankera hasiisawo daafira higgete qixxaawo xaa yannara assinaati hee'noyihu. Hatti yitao gari sase diro, shoole diro, onte diro konne wolqate loosara wo'naali manchi qaxxa'amaotano usurame qaxxa'ama diwoxu. Tsinu issiraatenni qaxxa'amao gede assine loonsayi wote togoo wonjala looseemmo yiihu yaw umosi usuraho reqecci assawo. Usurameenna wolu la'aa wote hakkii wo'lunku timirte adhawo. Kuni wolqate ikkina ikkito hakko gari uurritawo mitto darga marte tooti. Kaajjado lao nooe. Xaano ikkiro kunni garinni harate heddinayiri heedhiniro fajjinihura fajjinoyensa. Digabbaaho yinayira hoolloyi, mayira hollae yee fokkoraho hee'riro higgetenni qaafo adhine taashshinanniha ikkino daafira kunino siraata amada hasiissannota kawaa qole qummi assammora hasi'reemmo.